suṇasi abhinanda. Ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhūsisosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi, ko nāma te upajjhāyo, upajjhāyo bhante, āyasmā bhagavato nāma.